lo kok. Wes. Tak perjelas, tak perjelas. Ya, ini kita lanjut perjalanan guys. Tadi motornya Pak Guru Endra alias Mas Endra rantainya krek-krek jare. Dong gire wis tuwek wis tipis. Rantainya kekencengan guys. Ya, ini udah nyampe Tuban ya. Tapi lokasinya masih sekitar 26 km kata temenku tadi buka map. Ya masih sekitar setengah jaman lah guys, paling jam 11 sudah nyampe sana. Ini sekarang pukul setengah 11 waktu Indonesia bagian Tuban alias WIT. Ya ini nyampe Jatirogo Tuban ya. Kita lewatnya Tuban bagian dalam, bukan Tuban bagian Pantura guys. Soalnya kalau lewat Pantura itu muter nanti arah ya. Ini udah nyampe di Jatirogo kota guys. Siapa? Siapa? Ndi?
namanya spoi-spoi. Mantap, spoi-spoi jiwa bos. Kayak lope-lope dulu. Cil. Gila boy.
Gerak-gerak kena. Ayo get lo kok.